D'lescht Joer hunn ech mat menger Schwëster e Roadtrip duerch Portugal gemaach an et gouf eng Saach vun där mer einfach net genuch kruten, Pastéis de Nata. Déi kleng Täertecher déi mat Pudding gefëllt sinn a liicht no Kanéil schmaachen. Sou gutt! Ech hu carrément all Dag eng giess. Meng Pastéis de Nata kréien natierlech e klengen Twist an ech maachen nach Nutella dran. Fir meng Paschtéich brauch ech Nutella, Eeër, Zocker, Mëllech, Kanéil a Bliederdeeg. Paschtéich de Nata gi mat Bliederdeeg gemaach an ech huelen ëmmer e fäerdegen, well selwer Bliederdeeg man ass einfach ze vill Aarbecht. Mee ech pimpen en e ganz e bëssen. An zwar kënnt bei mir elo nach Pudderzocker drop. An dat mécht, dass en dono beim Baken gutt karamelliséiert. An dat ass e ganz prakteschen Trick, fir Deeg e bëssen ze pimpen. Sou, a lo rullen ech den Deeg einfach erëm eng Kéier op sech selwer op. Sou, an da kann ech meng Strull lo an 10 Stécker schneiden. An do gesäit ee lo scho schéin, wéi de Pudderzocker an der Mëtt sou eng Spiral mécht. An da kënne se lo ausgerullt ginn. An dofir stellen ech se als éischt op an dann drécken ech se eng Kéier platt mat mengen Hänn. A lo gesäit een nach eng Kéier d'Spiral. An déi drécken ech dann lo richteg platt a rullen se aus. Sou, déi misst grouss genuch sinn. Da kann déi lo a meng Muffinform. Sou, a lo picken ech eng Kéier an de Fong vun all klengem Deeg, fir dass en am Schäffchen dono net ze vill opgeet. An da kënnt elo eng gutt Portioun Nutella iwwerall ënnen dran. An da kënnen déi elo an de Frigo wärenddeem ech mäi Pudding preparéieren. Fir mäi Pudding maachen ech als éischt mol en Zockersirop. Wärend dee kacht schmëlzen ech e bëssen Botter mat Maizena, Miel a Kanéil. An da schëdden ech Mëllech derbäi. An da kachen ech dat elo kuerz op fir dass et déckst. A wann de Karamell bis ufänkt e bësse goldeg ze ginn, Da kann ech e bei meng Mëllechmëschung schëdden. Da feelt awer elo nach dat allerwichtegst fir dass et e Pudding gëtt, an zwar d'Eeër. An typescherweis benotzt een a Portugal bal nëmmen Eegiel. An dowéinst trennen ech elo mol meng Eeër. D'Portugise benotze sou vill Eegiel, well fréier d'Nonnen mam Eewäiss hir Kleeder gesteift hunn. An da haten se sou vill Eegiel iwwreg, dass se ugefaangen hunn Desserten domat ze maachen. An da kënnt mäin Eegiel elo bei mäi Pudding derbäi. An dat muss ee wierklech ganz gutt réieren, fir dass et keng Scrambled Eggs ginn. Sou, an da kann ech dee Pudding elo an e klenge Krou fëllen an en dann iwwert meng Paschtéi schëdden. Ei. Freeën ech mech schonn drop. An da kënnen déi elo kuerz an de Schäffche goen an da si se gläich prett. Ei, se si perfekt ginn! Lo loossen ech se komplett ofkillen a virum Zerwéieren streeën ech nach e bëssi Pudderzocker mat Kanéil driwwer. Allez, happy cooking a schéi Vakanz heiheem!